السلام، بابا شو معكم. اليوم نشوفوا مع بعضنا Brave Browser وال wallet اللي intégré فيه و le compte تاع ال vérification Uphold تاع ال wallet هاكي، وكيفاش تنجم تشري des cryptos في وسط l'account Uphold نتاعك و تتصرف فيه بال wallet. Donc voilà، donc تمشيو تحلو ال browser نتاعكم وتلوج على brave.com. Voilà, hop, entrée. هذا ال browser، donc تيليشارجيه version OS X، Windows ولا Linux ولا على التليفون نتاعك. Donc voilà ال présentation نتاعك، يقول لك oh no, what's wrong. اها oui، هاو قال لك يعرف شنو فما، ça va pas. قال لك كل شيء مربوط بال fraude. ادي ادي ادي، شوفوا فينا كالقطيع. En tout cas قال لك take back control with Brave. هذه امور شو ايه، شنو هذه؟ Block data grabbing ads and trackers. Ok, c'est cool. Donc يبلوكي les ads و les trackers ويستعمل ال Tor، pas mal. وفي وسطو des tokens اللي يمشيو على ال réseau Ethereum، وتنجم تخلص العباد، تعطيهم des tokens، تعطيهم شوية فلوس. Voilà، ما كان تحبوا تكملوا تقراو. Donc c'est bon, télécharger. Une fois téléchargé حل. Voilà، هاكا هي ال page نتاعو. تشوفوا لي لهنا فيه MetaMask déjà installé. اذا كان متعرفوش كيفاش تنستاليو MetaMask، فما vidéo، donc فما lien normalement لهنا، تمشي تشوف كيفاش تعمل، على خاطر ال wallet نتاع ال Brave كيما ال wallet نتاع MetaMask بالضبط باش تعملو. Donc voilà، une fois عملت ال wallet نتاعك Brave Wallet، فما لازمك تعملو ال vérification باش تعمل compte في Uphold. Donc لهنا هذا ال wallet نتاعك، هنا الفوق عندك vérification تاع ال wallet. Donc تمشي تعمل vérification تاع ال wallet، قالك verify wallet، يبعثك على Uphold. إذا كان ما عندكش compte في Uphold، bah tu fais create account، تحط الايميل نتاعك و password و les infos، تونس وين تسكن et cetera et cetera. Normalement تعرفوا كيفاش تعملوا compte. Donc voilà، تعمل compte نتاعك. Fois تعمل ال compte نتاعك، تدخل في وسط ال compte. Voilà، وال compte Uphold هذايا نجم تاليمونتيه، donc نجم تاليمونتيه ب crypto-monnaie ولا carte de crédit ولا carte de débit ولا directement من البنكة، وهذا spécialement الامريكان. ولا فما des cartes Uphold تشريهم و tu gardes، كيما الكارتة تاع تشارجي بها التليفون. Donc voilà، لهنا تشوفو rapidement Uphold فيه des cartes، tu crées tes propres cartes، كل واحدة فيها ال monnaie نتاعها. Donc شوفو فما ال monnaie BAT اللي هي نتاع ال browser Brave، Bitcoin، euro، دولار، هذه منعرفش شنيا، XRP، وهذا l'ETH Ethereum. و tu peux créer اي كارتا، معرفش نسميها كارتا test. شوفوا شنيا les monnaies اللي فما: Australian، Bitcoin، gold، Chainlink. Chainlink باهي، زعما Link، create. الى ولات عندي une كارتا Link، وفي الكارتا Link هذيا par exemple نجم تزيد فيها، تبعث لها اذا كان عندك un compte Bitcoin ولا compte Ethereum ولا اي compte تبعث منها. Sinon تنجم تشارجي ال compte نتاعك Uphold carte de crédit. والفلوس هيكوما تستعملهم على الكارتة متاعك، Link ولا بيتكوين ولا بعد، c'est à vous de choisir c'est quoi les crypto-monnaies اللي تحبوا عليهم. Donc voilà.